Reka tubasuhuze ndetse tubahe n'ikaze mu makuru yacu. Ni amakuru abagenda avugwa mu bice bitandukanye, ni amakuru abavugwa mu bihugu bigize aka karere, ni amakuru kandi abakomeza kugenda agaruka ku ngingo z'ingenzi zitandukanye, ni amakuru kandi aba nyine nk'uko tubibabwira agaruka ku ngingo zijyanye n'umutekano, ndetse n'amakuru aba arimo aravugwa mu bijyanye na politike. Mwese rero muba mudukurikiye aho muri hatandukanye, tubahaye ikaze mu makuru yacu aba arimo aragenda avugwa muri aka karere. Ubu rero udukurikira waba uri muri Tanzania, waba uri muri Uganda, waba uri mu Rwanda, waba uri muri Kenya ndetse n'ahandi hatandukanye, tuguhaye ikaze mu makuru yacu y'aka kanya. Udukurikiye waba uri hirya no hino hatandukanye, tuguhaye ikaze ndetse tukubwire ko amakuru yacu twaba tugiye kuyahera mu yarimo aravugwa muri aka akarere. Amakuru yacu rero tugiye kuyahera mu yarimo aravugwa mu gihugu cy'u Burundi, aho leta y'u Burundi hari amakuru y'ibanga yamaze kugaragara ko ngo perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yaba agiye kongera gusubiza mu myanya abahoze ari abayobozi ku ngoma ya perezida Petero Nkurunziza yari yasubirijwe, nk'uko bivugwa mu rurimi rw'ikirundi, yari yasubirijwe n'uyu Evariste Ndayishimiye. Ni amakuru rero yakomeje kugenda avugwa mu bitangazamakuru by'i Burundi, nkaho rero amasoko yo mu Kirundi nk'uko i Burundi bakomeza kugenda babishikiriza, batangaje ko iki gihugu ngo cyaba kigiye kongera gukoresha cyangwa se gusubiza mu myanya itandukanye abahoze bayobora ku ngoma y'uwahoze ari perezida w'u Burundi Petero Nkurunziza. Mu gihugu cy'u Burundi hakomeje kuvuga ko haba hagiye gusubizwa ku buyobozi bamwe mu bakoranye na leta ya Petero Nkurunziza. Ni ukuvuga ngo leta ya Nkurunziza bamwe muri bo bari bakomeje birukanwa ndetse barafungwa, aho twavuga nka Alain Guillaume Bunyoni wari minisitiri w'intebe w'iki gihugu, aho yaje gusimburwa na Gervais Ndirakobuca, akaba ari we ubu aka kanya arimo arayobora uyu umwanya wayoboraga Generali Alain Guillaume Bunyoni. Ni amakuru rero aturuka mu masoko yo ngaha mu Kirundi, aho rero twababwira ko perezida Ndayishimiye ngo yoba afise umugambi wo guhindura abagize leta yiwe mu minsi itari mike. Ayo masoko rero avuga ko hashobora kugaruka muri leta abantu ngo bakomeye ubutegetsi bwa Nkurunziza, nk'uko twakomeje kugenda tubibandanya. Aya niko amasoko yo ngaha mu gihugu cy'u Burundi akomeza abivuga. Amakuru nyine dukura muri leta y'u Burundi avuga ko mu bitangazamakuru bitandukanye nk'iki cyanditse mu Burundi kivuga ko umwe mu bo bamaze ngo kuvuga ashobora kugenwa muri leta azwi nka Willy Nyamitwe ngo aserukira Burundi Addis Abeba muri Ethiopia. Amakuru nyene akomeza avuga mu Kirundi avuga ko ngo aya makuru adushikiriza ko mu gihe ngo twaheruka kuronka ayavugwa ingene umushikiranganji Albert Shingiro yoba ariko ngo arakovya ngo asubirire umushikiranganji wa mbere Gervais Ndirakobuca. Nkuko nyine twabibabwiye, uyu Gervais Ndirakobuca akaba yari yasimbuye Generali Alain Guillaume Bunyoni yari minisitiri w'intebe w'iki gihugu. Amasoko yacu rero mu Kirundi aremeza ko abafasha Burundi ngo bidogera Gervais Ndirakobuca ko ataco ngashoboye, ari nabyo shingiro ngo ryo kugira ngo abe yasubirizwa n'uyu Robert Nshingiro. Amakuru nyene yo mu Kirundi abandanya avuga ko
ngo kugarukana abahoze bakomeye mu ntwaro ya Nkurunziza mu vyoba bigira biteze ikibazo muri iki gihugu c'u Burundi. Iyi ntumbero ngo Perezida Evariste Ndayishimiye yoba afise yo gusubirira ngo gukomeza abahoze bakomeye ku ntwaro ya Nkurunziza nayo nyene ntihumuriza abafasha Burundi. Gukomeza Albert Inshingiro na Willy Nyamitwe ngo bisigura ko Uburundi bugiye gukomeza ngo guhangana n'u Rwanda, guhangana n'Uburaya ndetse na Amerika. Bisigura ngo kandi ko Ndayishimiye ata ntumbero na ntoya afise yo guheza indyane ngo zadutse mu Burundi mu mwaka w'2015, byerekana ko ngo afashe intumbero yo kurwana rwose ngo n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi, agakomeza imvugo yo gusuzugurana n'abakungu muri aka karere. Ngiyo ikete twari tubonye mu buryo bw'ikirundi yashikirizaga ibiriko biravugwa mu Burundi. Nkuko nyine twabibabwiye ko yari inyandiko yo mu Kirundi yabitubwiraga, leta y'u Burundi yafashe umwanzuro wo kongera gusubiza mu buyobozi abahoze bakorana n'ubuyobozi bwa perezida wayoboye i Burundi Petero Nkurunziza, ndetse akaba ari nawe yari yasimbuwe n'uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi ayobora uyu munsi Perezida Evariste Ndayishimiye. Amakuru rero aturuka i Burundi agomeza avuga ko uyu perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yaba agiye kongera gukorana na bamwe mu bahoze bayoborana na Perezida Petero Nkurunziza. Gusa icyitezwe ntago byumvikana nimba bazakomeza kuyoborana neza, kuko dufashe urugero nk'uwahoze ari minisitiri w'intebe w'u Burundi Guillaume Bunyoni, yumvikanye ko atakoranye neza n'uyu perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye kugeza nubwo amushyize mu buroko ndetse akaba yaranakatiwe burundu. Uyu Guillaume Bunyoni yakomeje gushinjwa bikomeye ko yakomeje gusesagura ndetse no kwangiza umutungo w'igihugu, ndetse agakoresha umutungo w'igihugu mu nyungu ze bwite. Abantu bakoranye cyangwa se abayobozi bakoranye na Petero Nkurunziza mu buyobozi bakomeje kugenda bavuga ko ngo baba bafite uburyo bakora mu ibanga ndetse bakangiza n'umutungo w'igihugu mu buryo butandukanye, aho abaturage b'i Burundi bakomeje kugenda babyinubira. Ndayishimiye ese uyu mugambi yafashe gukorana na bamwe mu bayoboranye na Petero Nkurunziza waba uri bumugwa amahoro? Perezida Nkurunziza rero akaba yarasimbuwe n'uyu mukuru w'igihugu uyobora kuri uyu munsi Petero Nkurunziza. Amakuru aturuka i Burundi avuga ko uyu mwanzuro wafashwe na Perezida Evariste Ndayishimiye wo kuyoborana na bamwe mu bahoze bakorana na Petero Nkurunziza ubwo bari mu buryo bwo gushaka gukomeza kugirana amakimbirane n'igihugu cy'u Rwanda, ndetse hatibagiwe n'ibihugu ngo nka Amerika ndetse n'ibihugu byo mu Burayi. Amakuru akomeza agaragara mu bitangaza amakuru bitandukanye. Ibi rero bivuzwe mu gihe Evariste Ndayishimiye yafashe umwanzuro mu gihe gito afunga imipaka imuhuza n'igihugu cy'u Rwanda, ibitaragaragaye neza ku baturage b'iki gihugu cy'u Burundi, aho rero baba bafite n'impungenge ko mu gihe yaba yongeye gukorana na bamwe mu bayoboranye na Petero Nkurunziza byaba bigiye kuba ibihe bidasanzwe ku Barundi. Amakuru akomeza ashimangirwa na bamwe mu baturage baturiye iki gihugu cy'u Burundi cyangwa se batuye mu gihugu cy'u Burundi. Ibi kandi bibaye mu gihe Evariste Ndayishimiye atangaje ko yaba agiye gufatanya n'urubyiruko ngo rwo mu Rwanda kugira ngo ahirike ubutegetsi bwa leta y'u Rwanda buyobowe na Perezida Paul Kagame. Ibi kandi yabitangaje ubwo yari ari muri Kinshasa ku wa 21 Mutarama 2024, ubwo yaganiraga n'urubyiruko rw'umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Atangaza ko azifatanya n'urubyiruko rw'u Rwanda mu gusenya ndetse no gukuraho ubuyobozi bw'u Rwanda buyobowe na Paul Kagame. Rero yakoranye ibiganiro bitandukanye n'uyu muyobozi w'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bishyira hamwe ngo koko baba bagiye gufatanya mu gusenya leta y'u Rwanda nk'uko byagiye bitangazwa mu bitangaza amakuru bitandukanye.
bakaba rero bashinja u Rwanda ko ngo rwaba rufasha imitwe yitwaje intwaro harimo nka M23 ikorera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko ibi leta y'u Rwanda ikaba yarakomeje kugenda ibihakana yivuye inyuma. Si ibyo gusa kuko leta y'u Burundi nayo ishinja leta y'u Rwanda ko yaba ifasha umutwe wa Red Tabara mu guteza umutekano muke iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, guteza umutekano muke iki gihugu cy'u Burundi, nk'uko mu gihe gishize ngo humvikanye imirwano idasanzwe yahuzaga ingabo z'u Burundi ndetse n'uyu mutwe witwaje intwaro wa Red Tabara. Ngayo rero amakuru arimo aravugwa mu Burundi ko perezida w'u Burundi yaba agiye kongera gukorana na bamwe mu bakoranaga na Petero Nkurunziza. Gusa nk'uko twabibabwiye mu gihe yakoranaga n'uwahoze ari minisitiri w'intebe w'u Burundi Alain Guillaume Bunyoni, ibintu ntibyaje kugenda neza kuko byarangiye Alain Guillaume Bunyoni afunzwe ndetse anashinjwa ko yakoresheje umutungo w'igihugu mu nyungu ze bwite.